Tere lapsed! Minu nimi on Agle Elmik ja ma töötan Pärnu maakohtus kohtunikuna. Meie tänane e-tund teemal, mis tööd kohtunik päriselt teeb, viiakse läbi siit Pärnu maakohtu Rapla kohtumaja istungisaalist. Minu selja taga on siin kohtuniku tool ja mul on seljas kohtuniku ametirüü. Selle nimi on Dolaar, see on selline must, lai, pikk maani mantel, millel ees on valge šaboo. Ja see valge must rüü, see on alati kohtunikul olemas ja kui ta istungil osaleb, siis tal peab olema Dolaar ka seljas. Ma istun praegu siia kohtuniku toolile. Ja tänases tunnis ma tahaksin teile rääkida, millised kohtud meil Eestis on, mis tööd need kohtud teevad, mis tööd mina kohtunikuna igapäevaselt teen ja kuidas näiteks laps võiks sattuda kohtumenetlusse. Kogu selle tunni kõrvale ma näitan siis mõned pildid. Esimesena on siin pildi peal kujutatud õigusjumalannat. Ja õigusjumalanna on ülemailmne kohtupidamise sümbol. Teda kujutatakse tavaliselt naisterahvana, kellel on silmad kinni kaetud, ühes käes on kaalud ja teises käes on mõõk. Ja need kolm elementi on tegelikult kohtuniku töö juures ka natuke tähenduslikud ja sümboolsed. Silmad on kinni seotud sellepärast, et kohtunik peab olema alati erapooletu. Mitte nii, et keegi tuleb kohtusse ja siis tema kohtuasja lahendades kohtunik siis jälgib, et vaatab teda välimuse järgi, kes on ilus, kes on kole, kes on rikas, kes on vaene, kes on kuulus, kes on tundmatu, et ei, kõik inimesi kohtleb kohtunik võrdselt. Kaalud siis sümboliseerivad ja tähendavad seda, et kohtunik kuulab ära menetlusosalised, hindab nende väiteid ja tõendeid ja need tõendeid tuleb siis niimoodi kaaluda, et kelle jutt on õige, kelle tõendil on suurem kaal ja siis tuleks teha õige õiglane kohtuotsus. Ja mõõk sümboliseerib kohtuvõimu, ühtpidi kohtud on need, kes kaitsevad inimeste õigusi, aga vajadusel ka siis karistavad inimest. Et seega need kolm sümbolid siis kohtunik peab olema erapooletu, kohtlema kõiki võrdselt, hindama poolte esitatud tõendeid ja tegema õiglase kohtulahendi. Edasi järgmisena, et millised kohtud meil siin Eestis on. Siin pildi peal on näha, et kolm sellist kastikest on ühendatud. Meil on Eestis kolmeastmeline kohtusüsteem. Esimene kohtuaste on maakohtud, halduskohtud, teine kohtuaste on ringkonnakohtud ja kolmas kohtuaste on riigikohus. Et kui, nagu ma ütlesin, mina töötan Pärnu maakohtus, meil on Eestis neli maakohut, et Pärnu, Tartu, Viru ja Harju maakohus. Ja kui siis see maakohus teeb kohtulahendi, kohtuotsuse, inimene ei ole sellega nõus, leiab, et seal on midagi valesti, ta saab esitada kaebuse ringkonnakohtusse, teise kohtuastmesse ja kui seal tehtud lahend inimene selle mingil põhjusel ei sobi, siis saab esitada ta kaebuse kolmandasse kohtuastmesse, riigikohtusse. Ja kui riigikohus teeb mingi otsuse, siis nende otsus on lõplik, jõustub seal, nende otsuse peale enam kaebust esitada ei saa. Ja riigikohus üks ja ainus asub siis Tartus ja nemad tegelevad ka lisaks põhiseaduse küsimustega. Eesti Vabariigi põhiseadus on meie riigi kõige tähtsam seadus ja kõik ülejäänud seadused peavad olema põhiseadusega kooskõlas. Siin tegelikult pildil te näete ka neljandat eraldi kastikest, millel on ei ka peale kirjutatud. See on lühend Euroopa inimõiguste kohtust ja kui inimene on Eestis kohtutee läbinud, siis tegelikult inimõiguse rikkumise peale ta saab esitada kaebusega Euroopa inimõiguste kohtule, mis asub Prantsusmaal Strasbourgis. Mis tööd need kohtud siis teevad? Et kohtud lahendavad kolme suurt valdkonda asju. Et siin pildil on küll praegu nüüd illustreeritud kaks valdkonda, aga need on siviilvaidlused, kriminaalasjad ja haldusvaidlused. Et kõige rohkem on maakohtutes siis siviilvaidlusi. Et need on kohtuniku laual igapäevaselt tihti peale ja need on tavaliste inimeste vahelised tülid, riiud, arusaamatused, kus siis kohtunik kedagi süüdi ei mõista, kedagi õigeks ei mõista, vaid proovib inimese õiguslikule murele lahenduse leida. Ja sellised asjad on näiteks, kui keegi laenab kellelegi raha, teine ei maksa võlga ära, tuleks seda kohtu kaudu nõudma, siis ema isa pärast lahkuminekut ei suuda kokku leppida, kelle juurde laps läheb elama, kui palju suhtleb teise vanemaga see laps.
naabrite vahelised igasugused tülid. Et võib-olla olete kuulnud selliseid nimesid nagu Andres ja Pearu, meie siis kuulsas Tammsaare kirjutatud teoses Tõde ja õigus ja nende igavene vägikaika vedu, mis kuidagi lõppeda ei tahtnud. Et need on kõik tsiviilvaidlused. Aga teine liik asju on siis siin pildi peal ka näha, et on kriminaalasjad. Need on sellised asjad, kus inimest kahtlustatakse teo toimepanemises, mis on seaduse järgi karistatav. Kohtunik siis otsustabki, kas inimene on süüdi või tuleb ta õigeks mõista. Ja sellised teod võivad olla siis, keegi sõidab purjus peaga autoga, põhjustab liiklusavari, igasugused narkokuriteod, varastatakse, röövitakse midagi, mingisugused kehavigastused tekitatakse või kaklus lõpeb koguni surmaga. Ja kolmas valdkond siis asju on haldusasjad. Ja haldusasjad on sellised vaidlused, kus inimene leiab, et riigiasutus on teinud mingi otsuse tema peale ja ta leiab, et see otsus ei ole õige, ta saab kaevata selle peale halduskohtusse. Nii, et mis tööd siis kohtunik igapäevaselt teeb, et kuidas see töö välja näeb, et meil Eestis on 242 kohtuniku kohta ja eks iga üks korralda veidi ise moodi oma tööd. Kindlasti sõltub kohtuniku igapäevatöö sellest, et millises astmes ta töötab, millise valdkonna peal ta töötab, aga kõigi kohtunike ühine tööriist on alati seadus, et seadusest peab kohtunik juhinduma. Ma räägin teile natukene enda igapäevatööst, et mina töötan siis maakohtus, Pärnu maakohtus ja minu lahendada on põhiliselt siviilvaidlused. Ühel nädalal kuust mul on laua peal ka kriminaalasjad, aga enamasti on siviilvaidlused. Ja et kuidas see tööpäev siis välja näeb, et kas siis inimeste tavalised mured on need küsimused, et tulen siia hommikul tööle, panen talaari selga, istun siia samma kohtuniku kohale ja siis jään ootama, kuni keegi tuleb siia saali oma muret kurtma, et saaks seda lahendada. Et ei, niimoodi see tegelikult ei ole. Selleks, et siin kohtuistung läbi viia ja kohtunik seda juhtida saaks, selleks tuleb palju ettevalmistavad tööd enne teha, et siin samas kohtumajas töötavad väga paljud tublid kohtuametnikud, referendid, kohtuistungid, sekretärid, kohtujuristid, kes siis valmistavad selle kohtumenetluse ette, enne kui see istungile saaks näiteks minna ja kaebus tuleb esiteks registreerida, võtta menetlusse, kindlasti toimetada vastaspoolele kätte, küsida, mis tema asjast arvab ja ka sel juhul ei pruugi see tihti peale kohtuistungile minna, et siin tegelikult mul on üks pilt, mis illustreeribki, et enamus asju lahendatakse tegelikult tänapäeval kirjalikus menetluses, nii-öelda kabineti vaikuses. Kohtunik on saanud kõik oma kaebused, vastused neile, tõendid kätte, võtab selle kohtutoimiku ette, mis on ka elektroonselt arvutis olemas ja siis teebki kohtulahendi kirjalikult ja see saadetakse kirjalikult ka inimesele. Aga kui asi siiski otsustatakse istungile panna, kas kohtunik soovib seda või menetlusosalised soovivad istungit, siis enne istungi toimumist kindlasti saadetakse inimestele kohtukutsed. See istung toimub kindlal päeval, kindlal kellaajal ja tegelikult see kohtuistung on natukene nagu selline tseremoniaalne teatriõtenduse moodi, et siin on kindlad reeglid. Ja näeb see välja siis selliselt, et kõik menetlusosalised istuvad siin saalis juba ja viimasena siseneb kohtunik oma talaaris ja saali. Kõik inimesed tõusevad selle hetkel püsti ja kohtunik istub esimesena oma toolil siin maha ja annab loa siis ka teistel ilusasti istet võtta. Siis kohtunik avab selle kohtuistungi, annab sõna ühele poolele, annab sõna teisele poolele. Inimesed saavad vastastikku küsimusi küsida vaidluse kohta. Kohtunik küsitleb neid ja kui näiteks on istungile kutsutud ka tunnistaja või tunnistajad, siis nemad samamoodi kutsutakse siia tunnistaja pulti, mis asub siin kohtuniku vastas, niisugune mikrofoniga pult, kus siis tunnistaja saab anda teavad selle kohta, mida tema teab vaidluse kohta ja inimesed siis menetlusosalised ka teda küsitleda. Ja kui kogu see kohtuistung hakkab lõppema, kõik asjad on ära arutatud, siis kindlasti kohtunik enne seda lõppu teatab ka
millal tuleb asjas kohtu otsus. Et siviilvaidlustus tavaliselt sama päeval ei sünni, et see tuleb paari nädala pärast, aga see kuupäev öeldakse siin istungil ära või öeldakse siis, mis edasi menetluses saab, kas mingisugused järgnevad tähtajad. Ja kui istung lõpeb, siis kohtunik tõuseb püsti, kõik menetlusosalised samamoodi peavad püsti tõusma ja kohtunik väljub siit istungisaalist. Et kohtuistung, lisaks veel ma räägin selle kohta, et siin kohtuistungid on meil avalikud, inimesed saavad tulla ka nii-öelda tänavalt seda kuulama. Kohtuistungissaalis on palju tehnikat, see on selleks, et tegelikult nüüd korona ajal, kui olid liikumispiirangud, siis paljud istungid toimusid virtuaalselt ja toimuvad praeguseni, kui menetlusosaline ei saa kohale tulla, siis see tähendab, istung toimub niimoodi, et kohtunik ja kohtuistungi sekretär on siin saalis, aga seinal oleva televiisori kaudu on siis ühendatud meil teised menetlusosalised nagu Skype'i või FaceTime'i kõnega ja nemad siis osalevad kas oma kodust või kabinetidest ja istung saab ilusti peetud, kohtumenetlus seisma ei jää. Kuidas siis satuks laps siviilvaidlusesse või minu kohtumenetlusse, et väga paljud on sellised juhtumid, kus ema ja isa ongi läinud lahku ja ei suuda kokku leppida, kelle juures laps elama hakkab. Kui palju ta suhtleb ühe vanemaga, kui palju teise vanemaga, kuhu kooli tuleks laps panna või kui ta on väiksem kuhul lasteaeda, millisesse trenni, millisesse huviringi. Et neid küsimusi, mis on tüli läinud vanematel lahendada vaja, ja tekitavad vaidlusi võib-olla väga palju ja kõik sellised asjad tuleb kohtunikul siis siin ära otsustada, kui vanemad selles kokkuleppele ei saa. Ja nendes asjades kohtunik teeb alati lapse huvidest lähtuva lahendi, mitte ema ega mitte isa huvidest ja mitte ka nende tahtest ja mitte ka lapse tahtest, aga vaid lapse huvidest. Ja selleks, et see lapse huvi välja selgitada, kohtunik läheb ka, külastab seda last tavaliselt või kutsub ta siis näiteks oma kabinetti ja küsitleb teda, räägib talle selle menetluse kohta ja küsitleb, mis tema asjast arvab. Et lapse kohtumenetluses osalemine sellistel juhtudel ei toimu siin istungisaalis. Mul ei ole talaar seljas, see on niisugune rahulik vestlus, et seda ei pea mingil juhul kartma. Ja lisaks mulle meenub üks tore 7-aastane poiss, kes pani mind mõtlema just kohtumenetluse peale ja et kuidas seda kirjeldada lastele. Et see 7-aastane poiss oli turvakodus ja ka need on sellised siviilasjad, kus teinekord kohtunik läheb küsitlema ja külastama seda last, kus ta viibib lastekodus, turvakodus, asendusperes. Et kui on näiteks tulnud laps eraldada oma perekonnast, see tähendab võtta kodust ära, need on väga niisugused erandlikud olukorrad, kui lapse elu või tervis on kuidagi kodus ohus ja see poiss oligi omal kodust ära võetud, kuna ema isa ei saanud tema kasvatamisega sel hetkel hakkama. Ma läksin talle turvakodusse külla, küsisin, et kuidas sul läheb ja tema küsis mult vastu, et kes sina oled ja mina ütlesin, et ma olen kohtunik. Temal läksid kohe silmad särama, et ohu, et mis mängu sa mängid. Ja ma üritasin talle seal kokkutades selgitada, et mina olen kohtumajast ja seal on ka kohtunikud ja ta oli väga umbusklik. Ja ta ikka küsis mitu korda vestluse käigus üle, et mis mänguvahendid ja mängud meile on seal kohtus. Ja ma ei ole kindel, kas ta lõpuni sai aru ja uskus, et ma olen ikka üks õige kohtunik. Aga mina hakkasin tema jutu peale mõtlema, et tegelikult kohtuniku juhitud kohtumenetlus on samamoodi üks reeglite järgi mäng, nagu lauamäng või spordimäng, et sellel on algus, sellel on lõpp, lõpeb see kohtu otsusega, aga et reegleid peab kohtunik alati järgima selles mängus, et kui sa reegleid ei järgi, näiteks jalgpallis samamoodi, lööd küll värava, aga on sulu seisse värava ei loe samamoodi, kui kohtunik laseb sellel menetlusel kuidagi siin käest ära minna, näiteks ei toimeta vastaspoolele ja kaebust kätte, siis kõrgemas kohtuastmes läheb see kohtu otsus tühja, reegleid ei ole järgitud ja see mäng nagu tühistatakse siin. Ja nüüd lõpetuseks ma tahaksin teile rääkida loo ühest kohtuniku otsustusest. Ja võib-olla saate ise mõelda või õpetajaga arutada, et kas teie oleksite samamoodi teinud, kas see kohtuniku otsus oli õiglane või mis te asjast arvate. Ja lugu ise on selline. Elas kord üks vana mees, kellel oli kaks poega ja sellel vanal mehel oli suur maatükk. Pool sellest maast oli selline viljakandev maa ja teine pool oli soine, ei kasvanud seal midagi, ei saanud kedagi karjatadagi.
Ja kui see mees ära suri, siis ta pärandas oma maa kahele pojale. Pojad otsustasid, et jagavad selle maa oma vahel, aga kuidagi kokkuleppele ei saanud, et mis moodi see jagada tuleks. Vanem poeg arvas, et tema on vanem ja peaks saama selle parema vilja kandvama. Nooremale pojale see ei passinud kohe mitte. Jõudsid siis kohtuniku juurde. Kohtunik kuulas nende sõnelused ära ja siis tegi sellise otsuse. Ütles vanemale pojale, et sina oled see, kes saab selle maatüki jagada pooleks. Tee seda täpselt selliselt, nagu sa ise soovid. Ja nooremale pojale ta ütles, et sina oled see, kes saab siis esimesena valida, kumbat maatükki ta endale soovib. Tegelikult see on näide täiesti tavalisest tsiviilikohtunikule tulevast pärimisvaidlusest, et inimesed on saanud oma esivanematel pärandi, ei suuda siis kokku leppida, kuidas seda jagada ja kohtunik peabki tegema otsuse, et kuidas on õige ja õiglane siis mingisugused varaesemed ära jagada pärandi vaidluses. Ja nüüd lõpetuseks võttes kokku selle tänase tunni, et ma loodan, et te saite teada natuke, millised kohtud meil on Eestis, mis tööd need kohtud teevad, mis tööd teeb kohtunik võib-olla igapäevaselt, kuidas laps võib sattuda kohtumenetlusse ja kui sellest ka midagi meelde ei jäänud, siis võib-olla saate kaasa sellise tunde, et kohtuid ja kohtunike ei tasu kuidagi karta, kohtud on ikkagi loodud inimeste õiguste kaitseks ja kohtunikud on täiesti tavalised inimesed, kes küll mõistavad õigust, aga aitavad inimestel siis nende õigusprobleemidele lahenduse leida, et nad saaksid oma eluga edasi minna. Ja nüüd lõpetuseks mul on mõned küsimused. Lapsed esitanud, et ma vastan neile küsimustele. Loen selle küsimuse ette ja siis annan vastuse. Hendrik kolmandast klassist on küsinud, palju on keskmiselt kohtukulud? Sellele ma ei oska summaliselt kuidagi vastata, et kohtukulud sõltuvad sellest, et kohtusse pöördudes tuleb enamasti tasuda riigilõiv ja näiteks lastevaidlustes ei ole riigilõiv kuidagi kõrge suur, aga võib-olla mingisugustes rahaküsimistes, võlavaidlustes võib see juba suurem olla ja põhiline kulu ja kulukus asjast tuleneb sellest, et kas inimene võtab endale kalli advokaadi esindamiseks. Lastevaidlustes tegelikult lastele on riigi poolt tasuta määratud advokaati, üldse kohtunik peab ise välja selgitama sellised asjaolud, et nendes asjades kindlasti kohtukulud ei pruugi kõrged olla, et sõltub kõik vaidlusest. Teine küsimus on, Lisette kolmandast klassist on küsinud, mitu kohtuistungit on päevas. Minul on keskelt läbi, ma vaatasin statistika järgi, kuskil 15-20 kohtuistungit kuus ja kui tööpäevi on 22, siis oleks nagu peaaegu, et iga päev on kohtuistung, aga tegelikult on sellised kohtuistungipäevad, kus mõnel päeval on mitu istungit, teisel päeval jälle ei ole. Et Mihkel viiendast klassist ja Kevin kolmandast klassist on küsinud, kas kohtuniku töö on raske. Minu arvates on üsna raske, sellepärast, et kohtunik peab otsustama inimeste saatuse üle. Teine kord ei ole kui asjas niisugust head lahendust võtta, aga kui asi on kohtusse tulnud, inimesed vaidlevad, siis mingi otsus tuleb ju teha. Kindlasti rasked on just perekonna asjad, kus on emotsionaalsed lapsed ja vanemad tülis. Siis küsimus Lisette on küsinud kolmandas klassist, miks sa kohtuniku tööd teed? Ja kolmandas klassist Elena on küsinud, kas sulle meeldib seda ja ma vastan neile koos siis, et ma teengi seda tööd sellepärast, et jah, mulle väga meeldib see töö, mulle meeldib, et inimesi saab sinna aidata, mulle meeldib, et see on selline alguse lõpuga, et sa lahendad mingisuguse ülesande ära, sul on probleem ja sa leiad sellele lahenduse. Martin kolmandast klassist on küsinud, mitu aastat teie olete olnud kohtunik? Mina olen 2. aastat kohtunik, aga enne kohtunikuks saamist ma töötasin mitmeid aastaid teises kohtuastmes ringkonnakohtus, siis töötasin riigikohtus ja siis olin ka 1 aasta Prantsusmaal inimõiguste kohtus. Nii, Albert kolmandast klassist on küsinud, mis haridus peab kohtunikul olema, mitu aastat peab õppima, kus saab õppida. Hariduseks on õigus, teadust tuleb õppida ja vähemalt 5 aastat. Sul peab olema magistrikraad ja selle saab 5 aastat õppides õigust teadust ja ega siis ei saa kohtunikuks kandideerida, siis tuleb tegelikult töötada ka kas siis samamoodi kohtusüsteemis, nagu mina kirjeldasin, või vandaadvokaadina või prokurörina
tuleb teha igasugused erinevaid suulisi kirjalikke eksameid, läbida eksamikomisjone, et see võib omakorda aega võtta ja siis nimetab kohtuniku ametisse Eesti Vabariigi president eluks ajaks. Ja viimane küsimus on, et kes mõtles välja kohtuniku riietuse? Sellel on vastust ei tea, kes mõtles, aga see kohtuniku riietus on väga, väga ammu juba tegelikult olnud erinevates riikides selline tume, tavapäraselt ongi see musta värvi rüü, mis lisab siis sellele ametile väärikust, austusväärsust, et eristada teda teistest menetlusosalistest, sest kohtunik teeb ju otsuse, mis siis mõjutab nende seda elu ja kohtunik istub siin saalis ka veidi kõrgemal, et see ongi see rüü lisab ka sellele võib-olla mingisugust mõju ja jõudu. Et siis ongi minult poolt kõik, aitäh teile kuulamast!